500 million naira lawsuit na your mate? My people, una know say na one more week to go. Na im be the deadline wey come remain when May Edochie legal team, her lawyer give Sarah Martins, Judy Austin best friend, according to wetin we dey hear for the internet space wey just dey trend now for IG, say Sarah and Judy, dem be wan go from back go beg May Edochie. Like, she's so ashamed to make this public apology. But guess what, guys? May Edochie no give them ear at all. They couldn't even get to where May Edochie is. Like, see public disgrace. Their picture and video go begin fly for the internet anytime soon. So Sarah Martins and Judy, dem be wan go beg May Edochie from back, like dem no wan do this public apology, make e no be like say e bring disgrace and shame to them. Unfortunately, that is not what May wants. May Edochie wants public apology for defamation of character, or you will be left with no other option than to pay a 500 million naira lawsuit for damages. My people, omo, Sarah Martins don come talk her story, how it all went, how she tried to talk to May Edochie woman to woman, how she tried to make peace with May Edochie. Unfortunately, she say May no give her ear. Like, May doesn't want you now. May no dey do, she no dey chill with classless girls like una. No now. You suppose know the kind of woman wey May be. This woman is very, very intelligent. Like, intelligence, is that you? You wan go dey sit down dey rapport with May Edochie when she don already take her legal action against wetin you do to go dey put your best friend, your supposed best friend, Judy Austin, and her son, Star DK, inside her Xmas photo shot when she snap with her children? Like, Sarah Martins, you went too far. Anyway, thank God say Judy Austin don finally respond to you. Like, Judy don finally come to your aid, say make both of una go appeal to May Edochie. Unfortunately, Judy Austin herself know say May can't and will never talk to her. May cannot sit where Judy Austin sits. No be pride, no be ego, but na grace of God. Yes, so my people. And now Sarah Martins don come out to come let the whole world know say she don try everything possible within her power to apologize to May Edochie. Say no be say wetin she do bad, she no do anything bad. She didn't say anything bad in that Daddy Freeze live session. But now when e be say she don go wan apologize and May no wan give her ear, then my people, make una see wetin Sarah Martins write. She carry Judy Austin picture this evening, come write say the lies Potiphar's wives told against Joseph led to his promotion. Every lie told against you shall work in your favor. Beauty, resilience, wise, supportive, peace of mind. Nwunye Manaria, Asa Nwunye Odogwu at Judy Austin. My people, just like I talk, because Judy Austin officially follow her, be wan go apologize to May Edochie, because una know say rumor come begin fly up and down for the past week say Judy Austin abandon her supposed best friend, Sarah Martins, ever since when this lawsuit matter come from May. Just today, when e be say Judy Austin come even chook mouth for the matter, Sarah Martins don begin hype her best friend. She don begin hype Judy Austin, say, "You are a very good friend." Say every lies told against you shall work in your favor. Hey, my people, omo, I never see where person dey by herself dey hype herself o. Na Sarah Martins and Judy Austin, na me know say na dem go come tell una say they are beautiful, they are resilient, they are wise, they are supportive, they have peace of mind. At least olden days then, na people dey see wetin you be. Na people na go recommend everything that you does. Na people na go talk say, yes, this woman, she's beautiful, beauty with brain. But in the case of Judy Austin and Sarah Martins, na dem dey hype their self. We just pray make e be say this lawsuit matter no pass like this, because we go see Sarah Martins and Judy Austin fight for social media. My people, Sarah Martins dey quote Bible. She dey quote the Bible wrongly and blindly, like God can't be mocked at all. See, everything that Sarah Martins and Judy did to May, it will come to them in double fold. If she like, make she quote the Bible, turn her upside down. Just like I said, God cannot be mocked. No matter wetin Sarah Martins and Judy Austin go feel say dem dey do, see, they are just wasting their time. Their time is running out. You better make this public apology or be ready for the 500 million naira lawsuit. May Edochie didn't ask for a secret or private apology. She no need you. May Edochie cannot sit in the same table with you to come dey talk what exactly? Everything you dished out from your mouth, like what you said about May Edochie being not giving Yul peace of mind. Yul finally find peace of mind in Judy Austin. May Edochie never asked the whereabouts of Yul. Like a lot of things wey you spill out for Daddy Freeze live session, it was public. How come now you wan go dey rapport with May Edochie? Say na woman to woman talk, na you wan talk. This one no need public apology. My people, make una advise Sarah Martins and her supposed best friend, Judy Austin, say all this their initial gra gra, e no go take them go anywhere. Whether they plan to go beg May private or secretly, whether they no wan do this public apology. See, the time is going. The time is running fast because the one wey May Edochie ready now, like, una don too do her. She wan take the horn by the head. Yes, May Edochie is ready to do anything as far say she win this case. So, Sarah Martins, if you like, hype Judy Austin up from now till tomorrow. If you like, meme for her matter, I don't know why. But whether na because of this 5,000 naira movie role wey she dey give you for Asaba industry, na you wan just carry her matter for head like gala, begin dey hype her just because say she don finally interfere for this 500 million naira lawsuit wey May Edochie file against you. Unfortunately, una plan no still work. Judy Austin dey deceive you. See, na 7 days na im remain o. Days don dey count already. Last last no go end for kirikiri. My people, make una drop advice for this Sarah Martins wey don begin quote Bible up and down, say the lies Potiphar's wife told against Joseph led to his promotion. Say every lie they told against Judy Austin shall work in her favor. The kind of lie she dey refer to, I no know. Judy is a husband snatcher. Yes, she jumps from one man to another. She neglects and abandons her children. She is a desperate housewife, a desperate second wife. I don't know which lie Sarah Martins dey say they talk against Judy. Judy don portray every character, all the lies they have told against her. She exhibit all on social media. So what else will now be the truth? Abeg, Sarah, find another caption, because even with the picture of Judy that you post, like, the editing too much. She no even come resemble Judy Austin. She wan dey compete with May Edochie wey God bless with natural beauty. Abeg, my people, hey, hey. Sarah Martins be wan go beg privately. She be wan go beg May Edochie. She dey shame to tender public apology. But guess what? Let's keep our fingers crossed and see the outcome of this lawsuit. Yes, so May Edochie don talk am. She has said what she want to do and she's not going against her word. Yes, she demand that public apology. Very important, because Sarah Martins, you crossed boundaries. Thanks, guys. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Sarah Martins, how market? Ha, una no get peace of mind again. No peace for the wicked indeed. Yes, so guys, I will see you on my next upload.